Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bugün Qırım işğaliniñ 544-nci künü. Buña baqmadan, epiñizni Ukraina Mustaqillik Kününen hayırlaymız. Zaman taqımı sizlerge serbest ve mustaqil memlekette yaşamaqnı tiley. Qırımnıñ rus memuriyetiniñ Yuqarı mahkemesi Ahtem Çiygoznı apiste tutuv müddetine qarşı berilgen şikâyetni qanaatlendirmedi. Ahtem Çiygoznı taa yanvarniñ soñunda 26 fevral işi boyunca yaqalağan ediler. Çiygoznıñ soy-aqrabası adaletli mahkeme olacağına inanmay. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Uçsuz mesele. Bugün Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Meclis reisiniñ muavinine qarşı çıqarılğan müddetini deñişiksiz qaldırdı. Adliyeciniñ şikâyeti red etildi. Ahtem Çiygoz on doquzıncı noyabr kününe qadar azatlıqtan marum etilecek. K sojaleniyu, ni odin iz dovodov zaşçity prinyat sudom ne byl, a ih oçen mnogo, eto i natsionalnıye normı prava, i mejdunarodnıye normı prava. Odnako, vse u nas kak zamknutıy krug, prodolžayetsya vse to je samoye. Koneçno, mı ot sebya zavisişçeye budem vse delat, vse, vsego ya, koneçno, raskryvat ne budu, budem rabotat v etom napravleniyi, çtob vse-taki, vse-taki i obşçestvennost, kak krımskaya, tak i obşçestvennost za rubejom, vse-taki videla, naskolko vse predvzâto, naskolko vse plaçevno, da, v etoy sudebnoy sisteme, naskolko sudyi zavisyat ot vlasti. İçtimaiy siyaset areketleri, Rusiyege qarşı çıqqan insanlarnen qonuşma, şaatlarğa basuv. Bu kibi delillernen qabaatlağan taraf qullana. To, çto pişetsâ v dovodах okazaniya davleniya na svideteley s moey storony, ya segodnâ ubedilsâ, kak na uçastnikov mitinga to je sledstviye okazyvaet davleniye, spekuliruya maloletnimi detmi, predlagaet napisat na menya donosy, çtoby ih vypustit do suda. Neujeli sudya ne vidit vse eto v materialah dela i vynosit emu prigovor na prodlenie? Na çto mne rasçityvat? 70 let nas sudyat i, k sojaleniyu, nikakih izmeneniy ne vijу. Nahoditsâ na mitinge i zayavlât o svoih pravah, eto pravo každogo çeloveka. Eto propisano vo vseh mejdunarodnyh normah i v tom çisle v Konstitutsii Rossiyskoy Federatsii. Seyças rasçitıvat na kakoye-to drugoye reşeniye mı seyças ne mojım. V spravedlivost, v zakonnost, takiye printsipı seyças, k sojaleniyu, u nas otsutstvuyut. Usloviya ego sodержания na segodняшний den i te usloviya, v kotorıh on nahoditsâ v sude, emu daje vody ne dali segodnâ po prosbe, po našey prosbe, po prosbe advokata, tolko posle, nu, skajem tak, naših emotsionalnyh kakih-to vıskazıvaniy emu razreşili vıpit odin tam glotok vody. Hatırlatamız, Ahtem Çiygoz 29 yanvar künü yaqalanğan edi. Onı keçken sene 26 fevral künü Yuqarı Şura binası yanında ötkerilgen mitingde qabaatlaylar. Bu yerde qırımtatarlarnen beraber Krımskoye yedinstvo ve samooborona vekilleri iştirağınen numayışlar keçirilgen edi. Bu faaliyet neticesinde Meclis reisiniñ muavinine qarşı on yıl müddetinen apishane cezası belgilene bile. Aybike Osmanova, Enver Asanov, Zaman, ATR. Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Ali Asanovnıñ şikâyetini baqtı, lâkin azat etmedi, daa eki ayğa apiste qaldırdı. Advokat Asanovnı ev apsine keçirmege talap etken edi. Ali dört balanıñ babası, eñ büyügi beş yaşında, kiçigi ise eki aylıq. Yaqalanğannıñ tuvğanları Avropa insan aqları qorçalav mahkemesine muracaat etmege azırlanalar, çünki eki aydan onı azat eteceklerinde ümütleri yoq. Hatırlatmaq kerek ki, avgustnıñ on ekisinde Kiyev rayon mahkemesi Ali Asanovqa nisbeten apiste tutuv müddetini eki ayğa devam ettirgen edi. O endi yarım yıldan berli apiste buluna. Asanov keçken sene fevralniñ 26-sında olğan kütleviy qalabalıqlarda qabaatlana. Skolko mesyatsov proşlo, poluçayetsâ ego prosto tak otpustit, oni, oni hotyat çego-to, tsel u nih yest opredelennaya, poka ot nih hotyat pokazaniya, kotorıye im nujnı. Eto prekrasno mı ponimaem. No, a eto vsё kak, kak dat teh to, çto ne bylo, kak skazat, skajite mne. Ukraina bugün 24-nci Mustaqillik kününi qayd ete. Sabadan prezident Pötr Poroşenko Sofiya kilsesinde dua oqup, Şevçenko abidesine çeçekler qoydı. Soñra ise prezident öz erkânınen Kiyevniñ merkezine, Kreşçatikke yol aldı, anda ise Mustaqillik kününe bağışlanğan parad keçirildi. Bu sene paradta arbiy tehnika iştirak etmedi, olar şimdi cebede buluna. Хронометр нашої новітньої історії ще минулого року міг би зупинитися назавжди на позначці 23. 210 тисяч людей прийшли на військову службу за шість черг мобілізації. Народ вышел сегодня для того, чтобы проявить свое уважение, свою гордость за, за тех ребят, которые защищают честь нашей страны. Празднуем вместе с Украиной этот праздник. Рады за Украину. Надеемся, в стране будет мир, конечно же. Ukrainanıñ doğğan kününi Qırımda da qayd etmege tırıştılar. Taras Şevçenko abidesine çeçek qoymağa çıqqan ukrain aktivistlerini yaqaladılar. Leonid ve Maksim Kuzminlerni Aqmescitniñ politsiya bölügine alıp kettiler. Anda ise sorav keçirgen soñ eki saattan azat ettiler. Nasıl sebepten olarnı yaqalağanlarını aktivistler öyle de bilmediler. Qayd etmek kerek ki, olarğa Aqmescitniñ rus akimiyeti resmiy şekilde Ukraina Mustaqillik kününi qayd etmege yasaq etken edi. Кому это надо было? Пришло бы там какое-то количество людей, положили бы цветы и все. На этом бы все было бы ну, окончено. Они сами делают непонятно для себя непонятную работу, перед которой потом э, это поднимается в средствах массовой информации и показывают их ну, ну, неадекватное поведение. Решил э, сфотографировать друга на возложении памятнику Шевченко цветов. Подошли работники полиции, задержали, отобрали фотоаппарат. Ну, я вообще считаю, что это нарушение моих прав, потому что никто не запрещал фотографировать. Это Шевченко, памятник Шевченко не является э, каким-то секретным объектом. Тем более нас было двое, митинга никакого не устраивали. Это, это просто полный, полный беспредел, это деспотия, тирания, абсолютно отсутствие, полное отсутствие прав человека вообще на этой территории. То есть я не имею права даже подойти к памятнику. Меня предупредили, что я э, с какое-то правонарушение совершаю, возлагая эти цветы несчастные к памятнику. Sabadan ise Aqmescitteki Şevçenko abidesi yanında çalışqan İnter jurnalistlerini yaqaladılar. Olar abide yanında qoyulğan çeçeklerni çıqara edi. Jurnalistlerniñ şahıslarını belgilemek içün politsiya bölügine olarnı alıp kettiler. Yarım saattan olarnı çıqardılar. Ukraina vatandaşlarını Mustaqillik kününen Rusiye vatandaşları da hayırladı. Moskva sakinleri ukrainlerge azat olmağa ve memleketniñ birdemligi içün küreşmege devam ettirmege rica ettiler. Хочу пожелать, конечно, Украине победы, э, держаться от нас подальше всегда. Мы, конечно, не враги вам, те люди, которые здесь стоят, а Россия сегодня враг Украины. И мы горячо желаем как можно меньше жертв. Нам очень больно, что из-за того, что в свое время мы вот как-то прохлопали ушами, что мы не вышли на улицу раньше, вышли сейчас и готовы уже не уходить, но это уже положение не изменит. И, конечно, наша вина. И мы будем каяться всю жизнь и платить за это будем всю жизнь. Слава Украине! Э, желаю победы, чтобы у них все получилось. Они пошли на шаг впереди нас. Э, если они одержат эту победу, ее одержим вскоре и мы. Э, чем это важно? Дело в том, что это близкий нам народ на постсоветском пространстве, который сделал европейский выбор. Он пошел по пути европейской интеграции в то время, когда РФ, язык не поворачивается назвать ее Россией, это совершенно другое государство, идет в опричную евразийскую ордынскую систему. Мы считаем, что Украина прокладывает путь, в том числе нам, в цивилизованное правовое общество. И наш путь – это западный путь, путь свободы. И все прогрессивно мыслящие люди, которые нас поддерживают и поддерживают Украину, все понимают это, что это сейчас мы имеем дело с реваншем ГБ, НКВД и прочих вот этих мерзостей, которые хотят задушить свободу. Bayraq kününe bahşış, Kiyevde Ukrainada nam qazanğan artist Femi Mustafayevniñ kontserti ötkerildi. Ukrain eserlerinen beraber sanada qırımtatar yırları da yañğıradı. Kontsertte Zaman taqımı da oldı. Lirik tenorından baritonğa, keñiş vokal diapazon saibi qırımlı Femi Mustafayev Ukraina bayrağı kününe bağışlanğan kontsert bere. Це болісний концерт, який показує, що цю трагедію переживає український народ. Коли на сцені Фемі Мустафаєв, то я себе відчуваю кримським татарином і українцем. Настільки він правдиво несе ці українські струни до всіх нас. Yırcı Şevçenko, Pavliçko ve diger ukrain klassikleriniñ şiirlerine yırlar icra etti. Tuvğanlarını desteklep sanada qırımtatar yırlarını yırladı. Цей співак Мустафаєв стільки наспівав Шевченка, як всі українські піснярі, співаки разом не заспівали стільки, стільки пісень він з'їздив по Україні, його приймали, його люблять, шанують. Bundan da ğayrı, artist ATOda olğan askerlerni de destekley. Çoqusı kere Slavânsk, Kramatorsk ve Mariupolda kontsertler berdi. Şimdi ise Ukraina askerleri onı cenk meydanında degil de, zalda diñlediler. Соберем для них то, что им нужно, и обязательно будем ездить, ездить, пока они воюют. И когда они даже перестанут воевать, у нас очень много друзей, мы обязательно будем ездить. Femi Mustafayevni diñlemege bir yarım biñ insan toplaştı. Kontsert eki saat devam etti. Soñunda ise er kes Ukraina gimnini icra etti. Gülsüm Halilova, Eldar Tarıhtaş, Zaman, ATR. Tünevin qayd etilgen Ukraina bayraq kününe Qırım sakinleri tek resimler çıqarıp oldı. Qırımnıñ rus akimiyeti bayramnı keçirmege yasaq etti. Aktivistler ise Qırımnıñ çeşit köşelerinde sarı-mavı bayraqnen çıqarılğan resimlerini internetke yüklediler. Rusiye Tış işler nazirligi Qırım arabalarınıñ Rusiye nomeralarına keçirüv müddetini kelecek sene aprelniñ birine qadar eksiltmege planlaştıra. Bu künge qadar Qırımda araba saipleriniñ tek dörtten biri rus nomeralarınıñ saibi oldı. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Qırım yollarında ukrain nomeralarınen maşinalar sıq rastkele. Aydavcı Bekir maşinasınıñ nomeralarını da deñiştirmedi. O, Zaporojyege tuvğanlarına öz avtomobilinde sıq bara. Emin ki, nomeralarını deñiştirse, anda barıp olamaz. Nu, естественно, а как я выеду? Мне ж машину арестуют, блин. По-любому, сейчас с местными номерами никуда ж не поедешь. Буду пока ездить, до последнего буду с крымскими номерами ездить, блин. Чтобы можно было выехать, а иначе нет, не знаю. Rusiye qanunları boyunca resmiyleştirüv keçken sene aprel ayında başlanıp, 2015 senesine qadar bitmek kerek edi. Amma bu müddetni uzattılar, çünki Qırım aydavcıları öz vesiqalarını deñiştirmege aşıqmaylar. Çünki qırımlılarğa Rusiyeniñ 82-nci region nomeralarını bereler, olarnen ise Ukrainağa yibermeyler. Референдум уже для этого проводили, чтобы от Украины отделиться. Поэтому, ну, раньше в Россию тоже так же самое ездили. Поэтому я нормально к этому отношусь. Qırımlılarnıñ çoqusı resmiyleştirüvge vaqıt coymağa istemeyler. Resmiyleştirüv başlanğanınen avtomobil inspektsiyasında nevbetler tizilgen edi. Ну, можно было чуть-чуть продолжить, чтобы люди успели, ажиотажа не было. Пообещали, что спокойно 16-17 год, зачем торопить события? Ну, если требуют, то будем менять. Rusiye İçki işler nazirligi ükümetniñ qararına yañı maddelerni azırladı. Olar qabul etilse, 2016 senesi aprelniñ birine qadar bütün Qırım sakinleri avtomobil içün nomeralarnı ve vesiqalarnı deñiştirmege mecbur olacaqlar. Bu künden soñ Ukrainağa nasıl barmağa kerek olacağını bir kimse añlatmay. Zaporojyede rus dünyasına qayğırğan Putinniñ abidesini tiklediler. Abide vilâyet memuriyet binası yanında yerleşti. Şeer sakinleri abideni internet mem usulında yaptılar. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre, abide vastasınen olar qayğırğan, qıynalğan rus qarquşını ve ğam çekken rus dünyasını kösterdiler. Halqara haberlerine keçemiz. Qıtayda rekord şekilde fond bazarı eşildi. Aktsiyalarnıñ fiyatı keçken ayğa nisbeten 30 fayızğa tüşti. Qıymetli kâğıtlar ise öz fiyatını coya, tahminen üç trillion zarar olğanı belgilendi. Bunen beraber, rubl de yañı rekordqa irişti. Rusiye Tsentrobankı bir dollar içün tahminen 71 ruble belgiledi, evelki köstergiçke nisbeten bu eki buçuq rublge ziyade. Yevro ise dört buçuq rublge paalılaştı, şimdi bir yevro içün 81 ruble soraylar. Rubl fiyatınen beraber yermayı fiyatı da tüşe. Bir barrel Brent yermayı şimdi 43 dollardan biraz ziyade turmaqta. Azerbaycanda şeer sakinleri politsiyanen çatıştı. Politsiya bölüginde ölgen 27 yaşlı Bahruz Gaciyevniñ cenazesi olğan soñ Azbarda soy-sopları politsiyanen çatıştı. Radio Svoboda bildirgenine köre, em yaqalanğanlar, em de elâk olğanlar bar. Avgustnıñ yigirminde Gaciyevni politsiya bölügine soravğa çağırdılar. Bölükke kirgen soñ o tahminen 20 daqqadan elâk oldı. Politsiyada sorav sebeplerini açıqlamaylar. Kiyevde Qırım siyasiy mabuslarını azat etilmesini talap ettiler. Mustaqillik meydanında Qırım ve Rusiyede oturğan mabuslarğa destek kösterdiler. Toplaşqanlar bildirgenine köre, siyasiy mabuslar Ukraina birdemligi içün türmede bulunalar. Мы пришли поддержать акцию, поддержать наших политзаключенных, которые сегодня преследуются со стороны кремлевского режима, узники совести, которые сегодня находятся под жесточайшим прессом и сталкиваются с несправедливостью. Küçlü yelden Keriç parom keçiti öz işini toqtattı. Bu aqta Morskaya direktsiya bildire. İnsanlar nevbette on saattan ziyade turmağa mecburlar. Nevbette şimdi eki biñden ziyade araba. Bu sebepten Morskaya direktsiya insanlarnı seferden vazgeçmege çağıra. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi aqşamlar tileymiz. ATR ile oluñız.